a mi ik pe jalaf an Haarlem leis ballach agam agus hasin virren is cún hasin dul cin endgame seo ddíach chan fachtan agam chan lis cin cóha dul bhás a chuúg agus dé dul hachast a chafis ac yn cóirsteir. Fashion ma, va tor awn, va 3 uur yn hyd y dyrachus, agus va tor tachers dawn, va hwyddet yn awn, va achen yn awn, va gymaifing, maar heb ik doelak het, agus achen yn ile awn, va mama brawnach, agus beter gewoon kunjug koju yn oer. Va mi feiten gan de hoosje ga gemasleutach, agus geuter wie is fein aan action, tornes luaie, va tor brawn awn, agus hwyddet yn ja, troeig met jij naar Hagerije. Ach, han ik geïede waarom ik graag matriek. Yes, yes! Er was een karakter een hele nog gegeven van toren dollarers dat je vaak koos de groen. Gaan ingero Guardians of the Galaxy agus Infinity War na sjaar. Een viachse. Ach, stuur ging. Ach, na wie vroeg mijn goers er zo'n post-credit scenes of garo post-credit scene aan. Ze miauw doel was je. Is wel, stuur geen gewille 3 uur in de hietje de gatjes. Is heet gaan close uit een tosjoch, maar nacht erin mis je. Oké, cheers en draast.